Pini nilitum matela nalitum kan papirangke amaina choka nangko kathelap lo nilitum adi dengkui pen Indian National Congress along claim dun bom dam dun bom lo nilitum Duamla Model Congress Committee tum claim dun bom dam dun bom ahut non mangke nilitum alang tum Congress Party ke claim ke chok che ke dam chok che tek pensi nilitum alang nilitum la District Congress Committee ke nilitum guardian lo jeneba PCC Primary Congress Committee guardian ke nilitum Model Congress Committee lo itu Model Congress Committee guardian ke District Congress Committee lo son thak thak se non District Congress Committee atum nilitum pan nangacari pontek the ba nakahon pontek the ajok nilitum labangsu neng ke oi pensi ini nilitum ilitum kacenghon nai nong cetang plong kiduk kilak pencenglok karbianglong development klaim nai abangku telitum kacenghon karbianglong tim karbianglong mai pu mati chief anparda kalilang achu head Assam Legislative Assembly long alang legislative haidun MLA Dr. Tuiram Long Hangsar alang li pan alang li kam claim mate kidup kelang pan kang hon kelak pan kang hon pom lai hu nitum ning che thebensi nitum la bangso party pan ning dok pensi antu salam panda ning dok pensi nitum BJP party lo ke pa obun lo Pengawasan Kongres bang ko anak hai si BJP party nanti problem nilitum non head jomong ke Duamla Model Congress Committee office bear seat lapen ke Duamla Mohila Congress Committee office bear laam se non man kendri tum chpa oglo lapen non ke wangji mate tiklion api abangke nilitum whole 35 PCC pen ake kom na nitum bang suri bangke abang pu bang phi phanke nitum BJP along payan pu besi nitum matha pon lo rasi non ke bangji abangke itu Kongres Mukto Bharat kemang nitum kacenghon nai Narendra Modi ke hai keneng je ateng ba Kongres Mukto Assam kemang nitum kacenghon nai Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ake hai keneng je asom son thak thak se ilitum Karbi Anglong ta Kongres Mukto Karbi Anglong kemang ilitum Dr. Tuiram Long Hangsar alang li kemang son thak se ilitum dak Doramla ta Kongres bangke pawe pinja phamse nitum ta boripon bobosi matha ponse pinila sora amai nitum ferangke bitung phan na chokhailo Tangan nanti ke damtang Kongres alam kopiar pusin ang diklaim itu nili Duamla Model Congress Committee amai fulo mate president lo pen lapu Duamla Congress Committee lo dun mai fulo nalit tu momen tanpa cerita nili men Sri Bidya Singh Telon nili president Nilimem Sri Babu Teran Nili Duaramla Long Model Committee Vice President saya klaim dari Bang. Nilimen Bidya Singh Telon nili dak Duamla Long Model Congress Long Vice Presidency claiming Bob Nilitum Duaramla Model Congress pen pinion tum perangke atum pan darna litum pini nilitum na jawab nang litum darna kita umum panel pan Fransi corona pajeri lo perangke kai tum pan pasi pini nilitum nang litum pan nang kang nang pawa teke lalo pasi nilitum kedam tang election adihu nilitum ke claim dun India Alliance pen election dak pathulo ilitum dak amriel elong bangke ilitum Alliance party ake hai Bikram Hanse dak naga jetoilo pasi ngilitum
Kongres pantang nang kunilitum penang ke cepadu ulo nilitum doramla angkangan ke sota nilitum eneng ke cethe bang awi delo kedam tang election e bihu bang ta nilitum phan India Alliance Promat District Committee tum nilitum phan nang kelang pang ikrang ajok kedam tang MLA election ta nilitum doramla pen ke asap so katikuk dui kolo lasi laso party lo ngi nili tum claim dun momlang bulutang ke ephang atwar akimi je thekte rason se nili tum munthilo lase nili tum hanang ke japon ake hoy tum jong si inut pen inut election a por jong si alang tum ti obom bulutang ke nili tum mondol congress tum ke komat phansi nili tum ning je thiki dupo lase lahu pen nili tum matha dun monthi dun pen ama se nili tum ta angke Japon yang segi cokce puluh tangke nili tum laso party ke dunta thang ale abada tason se chithaklo lasinon nili tum Karbianglong kachari bom ake hai Dr. Tuliram Roman sar alang li aning mipi alang li kiduk kelak pencenglok kaselok katepok madu a party adhrom chupu pinten alang li keklem kedam West Karbianglong East Karbianglong alang li non kachari bom ke mission ayo nili tum neng chithe alang li khan anso se alang li e phrang along ke klem ponji alang li ili tum karbia khai phan paching thur ponji pu alang li ke mangalong nili tum ta matha pen inthir pen ki jing mai pen ma nili tum ta pini ke la BJP party long la sini tum ji pau dulo la se anso se nili tum doram lang kang ta paching thur ponji lang alang li ke chari aning ka chithe alang li ke klem pon ke mission ajok pini nili tumta India National Congress a party pen nili tum primary membership pen nili tum resignation tipi gelo mohet nili tum district committee lo nili tum resignation kupi ke thana meglo sila che thanda pen pini nili tum join gelo ase pini bangke nali tum phirangke panang jo phake janili tum bangke pini penke aso party longke avelo ba chiolo aso aputhakse mane pherangke apana luna jo phaido nasi ililam theke ani cholo